je borok nono kubui khe nono kubui bwkhabai hamjaknai a borok kunfru phano je কোনো situation phano yakar thanani a kokteno wansugui bo mangla ko wansukla yakar thanani hajarta reasons tongoibo tongrogui thanani ani kaisa reasons no chugo a kaisa reasons na enough sufficient tongrogui thanani abongka hamjakma kebono bwkhabai hamjakhe nang komfrufo kono frubo yakar thangmangala bo unemployed phanang tongthong boro gusugui ganang phanang thong chori haima sitra phanang thong nang bono kare kono jaga wansugui se mangala ani borok sitra naithogya arijans aboni wansugmani kinara phan sokpaigla awnin mokolobo naithoknai bonin mokolo anin mokolo perfect nai tumung nungbono bwkhabai ekdom chajak sugui tongkhangkai nang bini chikon mokol ambini bukung thunti pin khukchi kotor pin bua nai thogya amoti rona bebak no nang ang chajak nai nai thogjak nai anin bagi perfect jeng nai thuibo jawoi omukhang thok phaijak bokhnai ebron jobro jabra hai bokhnai angjak khakti chore mane dagangjak aborok no bo nugui bo nang hamjama kuplong khai manana nin khao sokpaina aborang ka hamjakma je hamjakma o kaham hamya hamjago himane amoto jeng kaham hamya miliwina hamjago hayade te je hamjakman acting khainai je fake hamjaknai time pass khaina nainai bo nono daily no sanai jenjeng di ne to mungsamungo bo nono interfere khainai nono phorangnai nono change khaina mosongjangnai popo bini haike nono change khaina mosongjangnai jesek salthanai nang bini thani asana irritating bo ngai je borok kaijakna nisaka bini heni nono manna mosongnai je nono maya hingangkai halokno narak maya hinai nono emotional blackmail khlainai abo hingena bujisidi abo tongthok mani se amo hamjak maya tongthok no kare mungsaya abo ati borok bai halok boyawin sajung tongmana chao jebbo khabai jajaknai nono yakar thanani ya tongrok na bagui se always chai tongnai bo always nono naikolai toninai saya khlaika hangkai ama babu haiki nono phorangnai jora no discipline ke tongnani phorangnai sason khainai te okra chakra nini paya bondu haike nono bujoknai je authentic borok bo kumfru phana kamaya bo always na tongrogui na thang yakar thanani bagile hajarta reasons tongoibo tongmano pia tongrogui thana bagui hamjakma kaisa no chuko abong ka kubui ko